Awˬ lawn lonˉ ma, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Siˉmonˍ-oˬ, Siˉmonˍ-oˬ, caˬ shiˍ caˬ hk'a htaꞈ hkuiˉ ve hk'e Saˍtanˍ nawˬ hui htaꞈ hkuiˉ tuˬ yawˇ lawˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ peuˬ. Nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Siˉmonˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, htawnˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˉ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ geh hk'a geh k'ai tuˬ gu taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Peˍtruˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ puiˉ g'aˆ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ taw yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a, ngaˬ hui te maˇ g'a ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ la htaw laˇ-oˆ. Nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ tawˇ yaw piˇ gaˇ ve, nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma Peˍtruˆ hk'e le, ngaˬ hui Htaiˇ ve k'awꞈ hk'e leh Peˍtruˆ, Peˍtruˆ k'oˆ a ve pa taw Peˍtruˆ teˇ k'oˆ law le. Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui ca hpehꞈ la puiˉ a le. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh caˉ leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Nawˬ htaꞈ hkuiˉ tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ a hkaw-anˬ le lawˬ teh taˍ peuˬ mehˍ, maˇ heˆ kaꞈ lawˬ g'a taˍ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma cawˬ kaˬ lo mui a ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o lehˬ, awˬ mvuh kaꞈ ciˇ hk'e le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi chaw mui a ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ hui yonˍ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e ce yeˬ chehˇ maˇ yeˬ chehˇ ve hkuiˉ nyi tuˬ ve lawˬ g'a taˍ peuˬ mehˍ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ mehˆ hk'oˆ awˬ hteˇ te k'oˆ laˇ law hk'e k'o lehˬ, hto hk'a caweh caweh dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ g'a haꞈ yuˬ leh Peˍtruˆ yawˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ te cawˇ le. Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve k'o, nawˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkuiˉ nyi tuˬ ve a hkaw-anˬ lawˬ teh taˍ peuˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, dawˇ nyi tuˬ ve hk'a dehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ-oˬ ve le. K'oˆ piˇ-oˬ ve, nawˬ chi hk'e k'ai tuˬ ve mehˍ, nawˬ chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-oˬ ve k'o, nawˬ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkuiˉ nyi tuˬ ve lawˬ teh taˍ peuˬ mehˍ, Peˍtruˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh, Peˍtruˆ chi awˬ, oˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le Yeˍsuˆ aꞈ, chi hk'e law k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e cawˇ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ le tehꞈ, Yeˍsuˆ geh awˬ yawˇ chi hk'e k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh na cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw a kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ 33 awˬ hk'aw Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ dawˇ haˍ Yeˍsuˆ. Nawˬ hk'aˬ k'ai kaꞈ ngaˬ kaꞈ oˇ k'ai tuˬ yoˬ. Htawnˍ hkawˇ g'a maˇ k'oˆ, suh g'a maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ geh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, po htoˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a uiˍ uiˍ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ maˇ shaˍ tiꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ maˇ na, yawˇ a yeˇ maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ hk'aˬ k'ai k'o ngaˬ kaꞈ oˇ k'ai tuˬ, nawˬ htawnˍ hk'aw loꞈ-e ngaˬ kaꞈ loꞈ-e tuˬ, nawˬ suh k'o ngaˬ kaꞈ suh tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Peˍtruˆ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ keh-a. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ gu hehˉ ve, nawˬ geh awˬ teˇ geh k'ai tuˬ ve tehꞈ, tawˇ hkawˇ chi hk'e yaw hk'awꞈ piˇ chehˇ ve awˬ heˆ awˬ hoꞈ awˬ ha taˇ heꞈ chi hk'e tawˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yaꞈ puiˉ g'aˆ hpu maˇ bvuhˬ sheˍ nyiˇ kaꞈ nawˬ shehˆ pawˆ hk'a geh ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ heh chaweh yaw piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve awˬ pawˆ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve maˇ jaˇ. Aˬ ma pa taw leh le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ hk'e le maˇ na leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve a shu mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve ca te maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve, ngaˬ maˇ ha lehˬ ve, ngaˬ maˇ haꞈ ve, ngaˬ chi hk'e te laˇ ve, ngaˬ oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ g'aˇ haꞈ yuˬ leh, Peˍtruˆ hk'e le te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e le awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le nawˬ hui taˇ maˍ taˍ gaˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon kanˉ te paˍ, bon maˍ paˍ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Maˇ taˇ gaˇ maˇ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ, a yiˇ maˇ te gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, taˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teꞈ chiˉ dawˇ law tuˬ maˇ loˍ, nawˬ hk'aˇ loˍ taˇ k'o peu eˬ ve ceh yoˬ ve, maˇ taˇ gaˇ nawˬ htaꞈ cawˬ, taˇ gaˇ nawˬ htaꞈ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ puiˉ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ a ciˉ ceh sheˍ k'o a ciˉ ceh g'a g'euꞈ ve k'o, maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve k'o, G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve hawˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ law hpehꞈ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ bon chi ma naꞈ laˇ tcuh gaˇ law k'o nawˬ chi ma taˇ hpehꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ bon chi ma naꞈ laˇ tcuh gaˇ law k'o chi ma taˇ hpehꞈ ve, dawˇ law hpehꞈ ve, a ciˉ ceh sheˍ k'o a ciˉ ceh g'a g'euꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ shu htaꞈ kawˍ piˇ ve pfuhˇ k'oˍ piˇ k'o, kawˍ tuˬ hk'awꞈ lawˇ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'e leh hk'awꞈ lawˇ ve htaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ kawˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw, hiˆ keu juˇ keu htiˍ keu leh biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ cuˇ e le. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law leh taˇ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law leh taˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law hpehꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ a laˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve law k'o hk'e leh, jeˬ cha vaˇ cha kaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ gaˬ laˇ k'o, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve, bon kanˉ te paˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, hkaˆ hpfuhˇ gaˆ chiˇ jawˆ leh, awˬ hk'ehˇ tawˍ hehˇ ve awˬ ceuˬ, hehˇ ve awˬ baꞈ, hehˇ ve hpu baꞈ, hehˇ ve hpu yuˬ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw taˇ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ te ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ te ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ k'uˉ le, awˬ k'uˉ yuˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ maˇ te ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw laˇ ve, G'uiˬsha yaw laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ g'aˆ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ, shehˆ pawˆ ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ k'oˆ ve hk'e, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ paˇ awˬ maˇ chehˇ ve pa taw, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ paˇ awˬ maˇ laˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ hoꞈ hkiˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ mehˆ hpfuhˇ juˇ a leh maˇ k'oˆ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yeˇ teꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yeˇ teꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw chehˇ ve, mvuhˇ shawˉ naꞈ zuhꞈ to la leh ngaˬ hui maˇ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˇ awˬ hpfuhˇ teh ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˇ a yiˇ te ve le. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ htawnˍ hk'aw lo e nawˬ suh kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'e suh tuˬ ve gu heh ve gu teh taˍ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, heh chaweh ve tawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Oˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh te g'a tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ te leh lawˬ hkawˇ na nyi cawˇ ve awˬ hk'e leh, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ a yeˇ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ te. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ haꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh, oˇ na sha jaˇ na mehˍ jaˇ, na g'a ve law chi hk'e law oˇ hk'e law k'oˆ leh, choˬ kaˬ lo ceh teh ve law k'o, hk'aˬ kaˬ lo kaˇ k'o oˇ kaˬ lo ceh teh ve law k'o leh, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Peˍtruˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh, Peˍtruˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ka naˉ 35 te leh 38 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'uiˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Yeˍsuˆ-oˬ, hk'aˬ hk'e ga laˇ hpehꞈ tuˬ le ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ leh, na cawˇ ve kaꞈ ka naˉ 35 te leh 38 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, oˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le cawˬ peuˬ-a ve le, aˉ htaw kaꞈ nyiˇ taˍ cawˬ-a ve tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ htaꞈ ca hpeh la k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ ca hpeh la htaˇ chi hk'e hpehꞈ tuˬ chi hk'e k'ai la tuˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ gu hehˆ k'o, ngaˬ hui aˉ htaw kaꞈ nyiˇ taˍ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve k'o, aˉ htaw kaꞈ nyiˇ taˍ cawˬ ve k'oˆ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ shu ca hpeh la htaˇ Peˍtruˆ chi teˇ pawˆ teˇ aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh awˬ hk'e leh, chaw kuiˬ la teˇ htaˇ naˍ paw baꞈ baˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ g'a mawˬ ve, naˍ paw baꞈ baˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e law k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ la ve le. Aˬ htoꞈ ma te teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ baˬ hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ hui cawˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te. Choˬ kaˬ lo tawˆ la ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui puiˉ-a, ngaˬ hui cheuˬ-a, ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ, ngaˬ hui hpu shi cawˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ, chi hk'e ceh ve maˇ ca loˍ. Ha k'aˉ leh te-a piˇ ve, ha k'aˉ leh ga piˇ kaꞈ chi hk'e maˇ na ve. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ k'ai leh maˇ te maˇ ga-o k'ai leh ngaˬ hui chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'e le cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aˇ uiˍ leh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yuˬ tiˍ leh a yeˇ te puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ law k'o leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve biˇ la g'a hpehꞈ la ve mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh, aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh ca hpeh yuˬ laˇ paˍ laˬ paˍ ve naˍ paw baꞈ baˬ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve hk'e le biˇ la tuˬ ve hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ chi tawˍ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh ngaˬ hui cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la g'a tuˬ ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui lawˬ ve ngaˬ hui te la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve shiˍ kuiˬ mawˬ kuiˬ ca k'oˆ law k'o, nyi ma luˬ leh maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ la ve k'o, g'a biˇ la ve k'o, le, miˬ hiˆ leh miˬ paˆ, miˬ hiˆ leh miˬ paˆ, miˬ hiˆ leh yehˬ paˆ chaw suh ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ ceuˬ chi, htawˇ a ma te chi hk'e naˉ naˉ hpehꞈ ve le. Ha k'aˉ caꞈ le, G'uiˬsha kaꞈ aˉ nyi a piˇ ve le kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ la puiˉ ca dawˇ la puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, awˬ yanˇ gaˬ la k'o, awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ la ve k'o, hk'e law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o chi hk'e le ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui tawˇ yaw puiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ nyi puiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve a yiˇ yuˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh taˇ ha k'aˉ k'oˆ ve leh mehˆ mehˍ laˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a yiˇ yuˬ leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ yuˬ baˬ laˇ, taˇ hpehꞈ la tcuh laˇ le. Awˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ, a naˍ a gawˬ chi hk'e gaˬ la tuˬ ve ceˇ, ciˉ yuˬ baˬ laˇ, ciˉ yuˬ poˬ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha geh awˬ chi hk'e te lawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, na sha ve bon lawˬ hkawˇ yoˬ. Nyi ma sha leh ha lehˬ ve bon lawˬ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh tuˬ k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ ve k'o, Peˍtruˆ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ a shu g'a hpeh yuˬ ve, Yeˍsuˆ a laꞈ ka hk'oˆ lo g'a htaꞈ pehˍ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o nawˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ g'a, htaiˍ hk'awꞈ ve a g'a tuˬ ve haˍ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a suh tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca hpeh la ve chaw htaꞈ aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh, naˍ paw chaw baˬ ve, naˍ paw baꞈ baˬ ve le. Tawˇ pa, naˍ paw baꞈ baˬ ve ceh mehˆ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ hk'e leh, te ve a k'oˆ ve law k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ aˉ htaw k'ai leh ca hpeh la paˍ g'awˬ hkehˍ chaw daꞈ leh, g'awˬ tawˆ kuiˉ daꞈ leh g'awˬ tawˆ pehˍ daꞈ law k'o, Yeˍsuˆ a ca hpeh la maˇ g'a leh Yeˍsuˆ a shiˍ hpaw e leh, teˇ kaꞈ k'ai g'a law k'o k'o, Yeˍsuˆ a hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ g'a htaꞈ pehˍ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve chi kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ mehˍ le. Haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ kanˉ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a te, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ biˇ la tuˬ ve chi awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te tcuh, awˬ laꞈ g'awˇ tawˍ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Ngaˬ hui na g'a law k'o hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ yaˇ baˬ laˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ g'aˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'oˆ cawˇ lawˬ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hpehꞈ la tcuh ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon lawˬ tuˬ loˍ ve k'o, taˇ hpehꞈ la taˇ k'oˆ, yuˬ baˬ haꞈ taˇ k'oˆ, hpehꞈ la cawˇ law k'o G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ga laˇ k'oˆ ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui na g'a cawˇ ve bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui bon lawˬ baˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui bon lawˬ tawˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui tawˍ baˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, Peˍtruˆ hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'e le, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ g'a tawˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ hehˉ leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e shiˍ leh na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ hehꞈ hkehˉ leh G'uiˬsha maˇ tawˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Tawˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la, ngaˬ hui maˇ te dawˇ a ve kaꞈ le, Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'aˇ va chehˇ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve puiˉ a ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, hpu maˇ cawˬ leh chi hk'e te maˇ g'a G'uiˬsha ve kanˉ le, hpu maˇ g'a leh oˇ hk'e te maˇ g'a G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˇ chi hk'e yaw chehˇ ve, hpu cawˬ ve kaꞈ maˇ maˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ taˇ piˇ maˇ g'a, hpu cawˬ ve kaꞈ maˇ maˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ piˇ maˇ hpehꞈ le, piˇ maˇ g'a k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e ca k'oˆ chehˇ puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, Peˍtruˆ leh awˬ hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ baˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 22 maˬ ka naˉ 39 te leh 46 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ hpfuhˆ nyi a law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hui chi bon maˇ lawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui meh teˇ hkeh tu a leh mui a leh ngaˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ. Bon ciˉ lawˬ laˇ k'o ngaˬ awˬ pon k'oˆ a leh Yeˍsuˆ oˇ teˇ baˬ k'ai leh bon ca lawˬ e ve, k'awꞈ k'awꞈ la leh ca nyi law k'o awˬ laꞈ g'awˇ paˇ g'uiˬ k'aw e hk'awꞈ hk'e zuhꞈ suh a ve le oˬ. Bon ciˉ lawˬ ha k'oˆ kaꞈ maˇ lawˬ, Yeˍsuˆ bon ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ lawˬ le. Haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve a pa taw leh, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, ngaˬ hui maˇ g'a haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ a, bon lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ bawˬ ve bon maˇ lawˬ gaˇ le. Bon maˇ lawˬ gaˇ, maˇ k'ai gaˇ, maˇ k'oˆ gaˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw bon maˇ lawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ jiˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ maˇ yuˬ ve law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ca te maˇ g'a. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ tawˍ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ca te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ngaˬ hui teˇ nyi le le, shehˆ pawˆ, shehˆ pawˆ teˇ kaꞈ maˇ heˆ leh awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, mawˬ k'o g'awˆ caˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi g'aˇ hteꞈ hehˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi g'aˇ hteꞈ i leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca tawˍ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ pon bon lawˬ k'oˆ piˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ ve a yiˇ maˇ te ve maˇ te leh, bon hk'a dehꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve mehˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te le. Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ g'a jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha g'a hto piˇ, G'uiˬsha geh g'a lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ laˇ leh hpaw e ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh ngaˬ hui chiˇ baˬ ve hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh bon lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ 54 maˬ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ k'ai laˇ ve pa taw, Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e te le, vuiˇ chaw e vuiˇ chaw e le, teˇ vuiˇ teˇ vuiˇ chehˇ leh g'aꞈ nyi a ve k'o, Peˍtruˆ chi le, Yeˍsuˆ awˬ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai mehˍ yawˇ. Yaꞈ shawˉ htaˇ k'o tawˇ yaw ve k'o heh jaˇ le, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ geh teˇ geh htawnˍ hk'aw geh kaꞈ geh suh kaꞈ suh, ngaˬ nawˬ geh k'ai tuˬ ve ngaˬ dawˇ cheˆ leh gu teh taˍ peuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ htaꞈ shu hpeh yuˬ a ve pa taw, Yeˍsuˆ pawˆ k'ai maˇ haˉ teˇ vuiˇ teˇ vuiˇ awˬ chehˇ leh nyi a ve. Teˇ vuiˇ teˇ vuiˇ awˬ chehˇ leh nyi ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve hk'e le, shehˆ pawˆ hk'a geh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve g'a te ve, te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ maˇ laˬ le. G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ maˇ chehˇ. Maˇ chehˇ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Bon awˬ ca awˬ ca k'awꞈ lawˬ chehˇ ve, k'awꞈ lawˬ ve tehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'a biˇ k'awꞈ k'awꞈ laˬ ve maˇ heˆ le. Taˇ htaˇ ceh ca laˬ ve k'o, hk'e le Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ eˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ te te k'o le. Chi hk'e pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ la yaw la ve chaw nga jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ baˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ te puiˉ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, peuˬ oˉ k'oˍ gu tcuhˉ leh hk'a dehꞈ peuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'e le hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve hk'e le, maˇ heˆ ve k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Chi k'awꞈ k'awꞈ ca te a ve hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh te, aˬ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh te tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Te a maˇ heˆ, maˇ te a maˇ heˆ, te tehˬ maˇ heˆ, maˇ te tehˬ maˇ heˆ, te ve law k'o, awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ hk'a shuˍ shuˍ, Peˍtruˆ hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ la puiˉ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha a yiˇ maˇ te la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui a yiˇ te ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ ngaˬ hui chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo chehˇ law k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui chehˇ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. G'uiˬsha g'aˇ maˇ va leh ngaˬ hui puiˉ a ve ngaˬ hui cuˇ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Bon maˇ lawˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cawˇ caˇ te ve le, ngaˬ hui a loˍ htaꞈ te chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Leh awˬ tehˬ maˇ heˆ le, te tehˬ te na ve awˬ maˇ heˆ, maˇ te ve awˬ maˇ heˆ, te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ le. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ le. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ cawˇ caˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, mawˇ jeˬ aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh chehˇ loˬ. A loˍ aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh chehˇ loˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ awˬ bon naꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui te ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a te tawˆ la tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ keu laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw pon Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ nyi mawˬ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.